Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral dehan, kompañia ne'ebé mak distribui sesta bázika la tuir lista governu sei hetan sansaun. Tersa-feira semana ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Joaquim Amaral ba jornalista sira informa, presu ai-han sesta bázika faze segundu iha ona lista ne'ebé regula liuhusi lei. Nia haktuir, kompañia ne'ebé viola lei sei la hetan pagamentu husi governu. Sira iha sansaun tanba presu ne'e iha ona dekretu, ou iha ona lista ne'ebé regula husi lei. Ne'ebé fiar katak kompañia sira la'ós foin halo servisu. Sira kleur ona halo servisu ho governu, normalmente sira hatene katak lista ne'e maka hola parte anexu ne'ebé iha kontratu. Ne'ebé se sira ne'ebé viola la halo tuir, com certeza nia sansaun maka ne'e la sei. Governante ne'e husu ba entidades hotu atu kolabora hamutuk hodi kontribui no tau atensaun ba situasaun ne'e. Reportajen Selviana Kaet, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.